Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 8 tarík Disemboror mazé 2012t Al Jazeera cánelottu uggúa fílim deháiye, Arkanor taríki fílim deháiye. E fílimor mazé Arkanor mazé ze koumiyot asé, Rohingya koum, Mog koumor tarík deháiye. Ar 7 macór bútore ze Arkanor zominor uore ze obosta ókkol soler, mosala ókkol soler, yían kiyólla soler de yían tará izhár goijjé. Mogor maincóttu fusár loiyé de, tuáñra Rohingyare eilla goródde kiyólla? Rohingya maincóttu fusár loiyé de, tuáñrare Mog ókkole goródde ki? Fílim ibár motlob óiye de ki, ar fílim ibár bútore hon hon zagar mazé mosala sóiyi no óiye, au golot óiye, yían añára sai. Ibá uggúa bicí zoruri taríki fílim. Bormár hókumote Arkanore 70 bosór age lóti gíri aijjé. Añárar koumoré sibi aijjé. Añárar koumoré e farattú e farat zaito no de. Ar Arkanor mazé duniyar, tamám duniyar midiyar manúic ar reportar ókkol goilto no de. Duniyaré misá hotá hoiyé de endilla Arkanor manúic iín, Rohingya manúic iín, eriyar manúic no. Ar duniyai no zane, no zane, eçe ki obosta soler. Añárar koume edda zani no fare de, eçe ki soler. Fílim ibár zoriya duniyai zani faijjé de, Bormár hókumote ar Moge Musolman Rohingyare hondilla gorí zulum gorér. Ar Bormár hókumote Rohingya Musolman iínoré fána goríbolla, tobá goríbolla, Arkanottú neelai dibolla hondilla gorí planning gorér, yían duniyaiye buzí faijjé. Étolla Bormár hókumote zoldi goríyore e mosala yían inkar goijjé. Al Jazeera cánelor uore hámla goijjé. Hámla gorí hoiyé de fílimor mazé dahá zaiyé de ín bekkún misá. Ar Al Jazeera cánele boçái coçái ín goijjé de. E fílim ibár mazé diyán taríki mosala búl óiye. Foóila mosala búl óiye de, fílimor mazé hoitó saádde, Rohingya koum Arkanor mazé foóñiccé de Briticor cónor mazé, Briticor zobanar mazé, Britice Naf doriyar fosín kúlottú itaráre ainné de ham goríbolla. Yían golot. Rohingya Arkanor mazé asé de 1500 bosór age lóti asé. Ar dini Islami eçe foóñiccé de 800 cónor mazé, 1200 bosór age dini Islami foóñiccé. Yían mosala ín tariki kitabor mazé ín zikir asé. Arekkán mosala búl óiye de, zeén fílim ibáye Mogor kíyan tiyan deháiye, Mogor zadi tadi deháiye, furan furan zadi deháiye, endilla Musolmanor furan furan boro mosjid ókkol asé de ín no dahá. Zeén Sindi Khan asé, Bodur Mukam asé Aikkabor mazé, ín no dahá. Ín óiye de Musolmanor tarík Arkanor mazé. Bormár hókumote fílim ibá misá buli hoór. Oke, endilla óile Arkanor hudud kúli dók, Arkanor bodhar kúli dók, duniyar midiya foóñsok, duniyar reportar ókkol éçe zook. Ar endilla endilla fílim ókkol, reportar ókkol banok aró, duniyaiye zanok hákikot honnán. Etodin fán tháijji de, añárar hóbor añára zani. Lekin fílim ibá sai baade yíanot faiyí de añárar hóbor odda añára nozaní. Wassalamu alaikum.